Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua nyob rau saum YouTube. Hnub no kuv yuav rov los muab ib txoj khawv koob coj los tso pub rau peb sawv daws tau mloog thiab tau kawm. Zaj khawv koob no yog zaj tshuab mis txhaws. Zaj no nej yuav tsum npaj xws li xya tus me nyuam tsau pav ua ib pob. Nej muab zes kom cig cig, coj tus mob ntawd mus zaum rau nraum zoov, sab nraum zoov uas ntsia pom ntuj na. Nej muab zes teg tsau cig cig yaum mus rau saum ntuj. Ces nej hais li no: Siv txheev caum txheev leej, vam caum vam leej, txheev tom theev sam, txhij kum txhiaj txiv mim, sab kub tim txaim ib kum xwm fab theev xyuam, laij pab tim txwg, thaij tom hauv, tham pam tom hauv seev, tim txwg, khaib tom xyo vuj vuab li nais sam txej txwm txej. Thaum yus ua mas yus muab teg tsau yaum mus rau saum ntuj, tab sis nej ua txog lo hais tias tim txwg khaib tom xyo vuj vuab li nais sam txej txwm txej, mas nej tig tes tsau ntawd los rau ntawm tus mob lub mis txhaws, nej yaum rau lub mis na. Nej yaum, tig los yaum rau lub mis tag ces nej muab teg tsau txhais tes sab tod txais teg tsau mus, ces nej txhais tes uas tuav teg tsau thaum ua ntej ntawd yaum rau ntawm lub mis ntawd ces nej tsawv lub txiv mis nchos peb teg, nej ua peb lwm ces yog tus hum ces yeej zoo lawm na.